Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin akan menyiapkan toilet portable nang nantinya akan diletakkan di kawasan Pasar Wadai Ramadan 1444 Hijriah di Jalan Pertenden, Banjarmasin Tengah. Tujuannya untuk memberikan kemudahan bagi pengunjung wan pedagang dikarenakan fasilitas toilet di kawasan tersebut sangat terbatas. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin akan menyiapkan toilet portable nang nantinya akan diletakkan di kawasan Pasar Wadai Ramadan 1444 Hijriah di Jalan Pretendean, Banjarmasin Tengah. Tujuannya memberikan kemudahan bagi pengunjung wan pedagang dikarenakan fasilitas toilet di kawasan tersebut sangat terbatas. Demikian dipadahkan Kabid Kebersihan wan Pengolahan Sampah Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Marjuki, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin, 20 Maret 2023. Marjuki mengakui bila ada beberapa toilet berada di kawasan Siring Tendean, namun kemungkinan kada bisa mencukupi keberadaan pengunjung wan pedagang nang hampir ribuan urang saban harinya, sehingga disediakanlah toilet portable untuk menambah keberadaan toilet permanen nang sudah tersedia di kawasan tersebut. Menurut Marjuki, penyediaan toilet portable ini nantinya akan dikerjasamakan dengan Perumda Pal Domestik Banjarmasin dalam penyedotan limbahnya, sehingga permasalahan limbah nantinya bisa teratasi dengan baik lantaran penyedotannya akan dilakukan saban hari. Toilet kan, toilet juga ya, karena kita punya satu, ya kita maksimalkan, kita bantu support untuk yang di lokasi kegiatan, karena bagaimanapun mungkin fasilitas toilet yang di lokasi juga tidak mencukupi kan. Oh, iya, ya, kita bantu yang mobile. Ya memang kapasitasnya ada terbatas, tapi kalau sudah full kita bekerja sama dengan IPAL untuk menyedot itu. Jadi selama ini berjalan normal saja. Ya, kita memang selalu mengimbau kepada pengelola atau EO lah untuk meminimalisir sampah dari sumber, termasuk bak sampah yang terpilah, ya kan? Kita maunya karena pasar ini pasar wadai, ya sampah-sampahnya sebenarnya bisa kita klasifikasi kemasan dengan organik kan, sangat mudah karena tidak banyak tercampur sampah-sampah lain. Marjuki berharap keberadaan toilet portable untuk menambah sarana wan prasarana di Pasar Wadai Ramadan 1444 Hijriah ini nantinya bisa berfungsi dengan baik wan memberikan kenyamanan pada warga.